Skordýrafrævun er þegar við flytjum frjókorn af einu blómi yfir á frjókorn hjá okkur öðru blómi með hjálp skordýra. Blóm sem að treysta á skordýrafrævun eru stór og litrík. Þau laða, ef við teiknum svona með frævan og fræblarnir, þetta eru krónublöðin, þá treðst skordýrið hérna og nýtt þess að drekka blómasafa hérna niðri og við það falla frjókort hérna á sem þau bera svo yfir í næsta blóm. Þau fá að drekka blómasafa sem velun fyrir að færa frjókortin á milli. En ef að blómin væri ekki svona litrík þá myndu skordýrin ekki leita í þau. Þannig að það er eingöngu blóm sem að treysta á skordýrsfræfun sem eru stór og litrík því að önnur blóm sem að treysta á til dæmis vindfræfun þau eru lítil því þau þurfa ekkert að laða neitt að sér. Blóm er ekkert að eyða orku í að verða neitt stærri en þau þurfa að vera.